Аҵареи аҭҵаарадырреи рминистрра ишьақәнаргылеит 30-ҩык инареиҳаны аԥышәа ду змоу ҳарҵаҩцәа рсиа, Аԥсны зҽаԥсазтәыз арҵаҩы ҳәа ахьӡ рыхҵаразы. Уи асиа дәықәҵан Аԥсны Ахада иусбарҭа ашҟа. Аԥхьаӡа инаргыланы ирыдысныҳәалар сҭахуп ари ахьӡ, агәра згоит даараӡа ҭакԥхықәрыла ишныҟәырго, аринахысгьы раԥхьаҟа аҿар рааӡара азыҳәаны аџьабаа абаразы рхы ишамеигӡо. Сынтәа Аԥсны аусура иалагеит 156 школ, дара рыҟны аҵара рҵоит 27 нызқьҩык инареиҳаны аҵаҩцәа. 4000-ҩык арҵаҩцәа атәыла ашколқәа рыҟны ааӡареи арҵареи апроцесс рнапы алакуп. Аха иҳәатәуп, шьыжьла ауаа рацәа еизаны ашәҟәқәа рдунеи ахь агәыбылра ахьырку аҭыԥқәа рыҟны џьара-џьара ахыбрақәа рҭагылазаашьа шеиԥшым. Иахьатәи аҭахрақәа ирықәшәаны ишьақәыргылоу ашколқәа шықәсқәак аԥхьа еиԥш уажәааигәагьы Урыстәыла Аԥсны иазыҟанаҵо афинанс цхыраарала еиҭашьақәыргылан. Убас шакәугьы, 50 школ инарзынаԥшуа анапы рыгуп. Аиҭашьақәыргыларатә усурақәа зынӡаск иахьымҩаԥырымгацгьы ыҟоуп. Иахьатәи аамҭазы, абри Урыстәылатәи акомплекстә план ала аргыларақәа изҿу, аҵарадырра асистема иаҵанакуа обиектқәа бжьба ыҟоуп. Урҭ рхыԥхьаӡараҿ иҟоуп, ахәыҷбаҳчақәагьы, иаҳҳәап, Очамчыра ақалақь аҟны ҿыц аргылара иалагеит, иаҿуп ахәыҷбаҳча. Иара убас, Пицунда ақалақь аҟны, Афон ҿыц ақалақь аҟны, ҿыц аргылара иаҿуп, Очамчыра араион Ҭхьына ақыҭа ашкол ҿыц, ахыбра ҿыц зынӡа ашьапы ркит, агәыӷра ҳамоуп. Шықәсык аҩныҵҟала уи ахыбра ишьақәыргыланы иҳауеит ҳәа. Аҵара аминистрраҿы хықәкыс ирымоуп ашкол крыфарҭақәа маруга ҿыцла еиқәыршәо рҟны иаларгаларц зныкала аҵаҩцәа рыкрыфара аиҿкаара. Иара убасгьы ргәы иҭоуп аԥаратә картақәа рыла рышколтә крыфарҭақәа ракәымзар, даҽаџьара рхы ирзамырхәо реиқәыршәара. Избанзар, абжьааԥны ашкол анҭыҵ ирԥырхагоу афатә архәара ауеит ҳәа иԥхьаӡоит Адгәыр Какоба. Акранифалак, иахьа иаҳҳәап, шьыбжьон ҳәа акранифалак, убра акарточка аҟынтәи иԥара ахыҵуа. Абри иҭыганы даҽакала ихы изамырхәо абри аҩыза аҟаҵара. Сгәы иаанагоит, ари аҭаацәагьы зегьы иргәаԥхап ҳәа, зегьы ирыдыркылап ҳәа. Амала, иара нас уи техникала аиқәыршәара маҷк ауадаҩқәа ацызаргьы, убри хықәкыс иҳамоуп, иҟаҳҵап ҳәагьы сгәыӷуеит. Аҵаҩцәа рымаҭәа азҵаара аминистрраҿы иалацәажәоижьҭеи акыр ҵуеит, иахьагьы уи азҵаара аҵыхәтәанынӡа иӡбамкәа иаанхоит. Ҳаԥхьаҟа ргәы иҭоуп ари атема алацәажәара. Ирацәаҩуп аҭаацәа рҟынтәи уи азҵаара иадгылоугьы. Маҷ-маҷ акәзаргьы, иаарласны абжьаратә ҵараиурҭақәа зегьы рыҟны аҵаҩцәа еиԥшу маҭәала реилаҳәара азгәаҭоуп, иҳәеит аҵареи аҭҵаарадырреи рминистр Адгәыр Какоба. Нал Чхинџьариа-иԥҳа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра.